Nikelekelekelekelekelekelekelele mbikila ngitalwa velevela valinyana mbikila ngatalwa mbulama cito kave yakayemba wateleja ngoma dimba mwaria mvita mwina chilonda wetu. Mioyo yenu bonsu balondi ba tudiomba tua bindidimbi tua hachibanza tudi tubikila bubwani wa Yakondolo TV nyuma nudi babunyi badi babaula machi bua kumona mua kututeleja ni balenga makabi ku bindidimbi bua kumona mua kulonda mianda misheshilangana mianda kabukabu itubikala tunuhitshishila dituku dia lelu mvidi mukulu udi ni buangishi bwani tukala mua kufika anyi kutoma kasetu mu tshiala tshiala muaba wa diendela buenyi mwaba munene anyi mana natu natunuleje bindi mishishilangana bya miaba itudi bendakana anyi tudi tuendakana bua numanye ni muaba eu muaba wa kuendela buenyi muaba muimpe ba mu français bua ni un site touristique mais malheureusement mal aménagé ou alors pas aménagé, c'est ce qui fait du mal. Alors tudi aha mu tshisalu tshia tshiala natuela ku bantu muaba eu nkonku ndambu bua tumanya mushindu udi malu mikala ahitakana mu tshiala. Mu tshiala ki mudi centrale électrique wa Miba muaba udi nzembo yonso itudi bikala tuenza nayi mudimu mu Mbuji-Mayi tukuatshila nayi mudimu ya NRK badi bayambuila ku tshiala eku iya ku Mbuji-Mayi ku tshiala mu diumvua dia manunganyi katshia ngafika bambi buani mukaji ye mujika mashi ni muana mujika mashi badi bambula hiti hitshi hitshi anu kwa kwa bo mua kuika muela mashi muni mu tshiala kamuena hôpital to mais tshiala tshidi ni ba député tshidi ni ba cadre tshidi ni bena mudimu wa mbulamatadi tshidi to ni ba patron malheureusement bantu badi ni makuta a bungi badi anu ba mu tshiala emu mais muabu kamuena hôpital to muana mujika mashi moni wa kufuidi mu bianza c'est horrible. Alors nyinduela bonso mioyi nenu badi mukatshi mua dituteleja nudi bunyi buyamba ne katuku badi balengama ne babaula matshi ndi muenda lelu ni Jean-Luc Milemba wa Ilunga bua kumona mua kutubakula bindidimbi natuenda ndambu ndambu miaba mishilashilangana bua kumanya malu adi makuata bana ba tshiala mu territoire wa Katanda mu secteur wa Nsangu mutudi bikala benda dituku dia lelu nyuma nudi ba bunyi mutulondela mu Canada mu Italie partout dans le monde nudi batulondi ba nsongu tubikala tunuela bonso tuasakidila ku tshiala bualu bua kumpala mbuani budi kudi bikele bieba bia njiwu bikele bia binene abi mbia ku tshiala eku nanku natuanyi kuya hetu bimona buani bidi koko anyi bifana tudi bafana kubilabula ku hetu anyi eshi tutu biumvua nukulumu ndi nduela bonso mioyi kangamana ni sangulukayi tulamatayi bualu malu malenga adi enda londa anyima. Nikelekelekelekelekelekelekelekele mbikila ngitalwa velevela valinyana mbikila ngatalwa mbulama cito kave yakayemba wateleja ngoma dimba mwaria mvita mwina chilonda wetu. Mioyo yenu ng'anombi ni tuli kuchala ni musangu eu tuli mu tshisalu tshia tshiala kudi bakujanye kunungu kudi mfumu wa bahanyi ni basumbi ba mu tshisalu tshia tshiala mukalenga wetu wetu wa Yakondolo jina dia banganyi ya mema Kamilomba Benoit mukalenga Kamilomba bishi mudimu mu tshisalu tshia tshiala mudimu udi biakana mudimu udi biakana mu tshisalu badi bahana mu binganyi ni binganyi mu tshisalu muni mwabunyi mwimanyineu badi bahana matala muni mujinda jinda we mula mujinda jinda adi ntente bula ntente mwabe bahana matala badi bafuma ku kukabala bambu moni basonga bonso badiala mwabe we mukeba na shanyi nyamyuma mukeba bintu byonso mangosa ngunda diala muchale mwemu badi bahana bintu byonso no mwabe badi bahana mwabe badi batamba kubihana meba mudinda badi batamba kwana meba mudinda kudi bantu ba ba passager bayita bana bintu byabo abi bayakumbushima bako yakasumba bintu pinjewe chintu chibidi cha njila kiji mibi njila ya kumbuka kumbushima ya kumbuka njila kumbuka kuchitolwe kuba kufikisha matala mwabe chisalwe chinchinena pinjewe bantu badi bangila njila ya kuendela bantu bangila njila ya kuendela lutatu luina munjila mwa muto bwa kufika mwabe ni makalumina wao njila mikala mibi busho moni difficulté dinena bwa kufikisha byakuja bidikoku ni mwaba mwino wakubihanyina udihu kadi anunjile kidi mibi mwaba mwino abobu kusombela mwaba mwino akusombela kakwena muntu bantu ba moyo mulenga bakula kutangila chisalwe checho mumona ni bantu badi kumpenga kwa njila kadi tangila terrain yonso mushala video bantu mona muji badi bana bisekiseke abi kabene ne mwaba wakwanyina bintu to kakwena bantu ba moyo mulenga bakufika kwasa chisalu maka mutu bamona kuchilengi bamona kumyabi walo ni mufuma ko kumyabi mumona ku ba ba basa bisalo kumyabi yeko ku Bintu bimpa mu Tshilengi basa kadi tshiala etshi etshi ntshidi mfumu wa ditunga ufika lelu ku tshiala. Muntu ufuma ku Mbuji-Mayi koka ufuma ku Mputu bualu ndi koku ne mukalenga Labe mufuma ku Italie mu deux jours emu muye mu vendredi passe eu. Muenza ufuma alu ku ku Italie kualu mulue mu tshiala emu. Mu visite koku tshiala etshi plus de deux fois ushisha walukila uye ku Italie. Tshiala etshi muaba munene udi bua bamfumu kutabalela ne wewe mumona njila mbabankulongolola mpindieu. Emu kuvuluka ku depute wetu Madjimba alu yoyi kubanja ekola wenda wambi kubua ne miaba idi bijibejiba bia mayi ni ngeba ku mashinyi anyi bua kuela nsoka kadi katuena bamona alu tshiotshi atshi tshienzeka to. Twasakidila chef wa tshisalu umweka wakula mianda milengalenga ayi akumbusha lutatu lua difikisha dia biakudia hakumona ne njila mibi udi kabidi lutatu kayi menemene. Lutatu lutudi kabidi nalu mu tshiala emu emu twakutangila bua ne katuena ne hopital wa mwana mujika mashi mpindieu soit nansha bantu bakumangana mina mu tshisalu emu soit nansha mamu lulelu lumukuatshila musa bualu bikatu bienzeka mamu kuabu lulelu lumukuatshila utumulelela anyi mana kaba mujika mawila kudi ba mamu nene katuena ne hopital udi bua muntu ku cas grave bobu kumuambula kuya bobu mu tshiala kamwena hopital to kamwena hopital to mudi tu centre to centre mu centre kabena mua kuela muntu mashi to kabena bela mashi to muina uyaya mema nga mema njini ba minganga mu tshiala emu munganga kanka akakesa nungu ofika nungu munganga udi utokala nkadi kofena kukulomba 15000 francs mema nji ngamba nji nachi preuve njalubila kali udi wela kakuyana kuti badepite benu to me kudi bantu ba moyi mulenga wala tutwamani bantu odi bakenga kanaha kudi bakuabu ha bangata mfranga bayele ni mwinshi mwa mbabula bayosha alors que tudi ni peuple kutshiala udi muhangila muaba udi mua kumonda hilabu message kayi anyi lubila kayi kabobo kadi wela bantu ba moyi mulenga badi bakulonda d'abord a point wa kumpala lutangila dihangila dia nzubu wa tshondehelu muakana udi kuni biamu bia bafana kutwa ba mama kulelabu anyi kondoha bantu kule kuela bakuabu mashi jimema nyingela kadi omwalu kudi mfumu wa ditunga bualu mfumu wa ditunga bualu katshia mashini kimba alombola kudi ba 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 baludiki ba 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 baludiki ba mashini babidi to badi baludika mashini kudi muntu muela tetu balo tulomba mfumu wa ditunga ni mulombodi wa province udi mushala mulama ngwasa mamu Janete Longa Muswamba bwani atwenzela koko atutabalela tetu bena mutshala bua kutwashila koko kutwashila koko etu hopitala mutshalemu nango atutwakola twenji bidi mubibidi anyi mvuluka adi mungela lukongolo twenji bidi mubibidi bene mutshala badi bakambula mai kulubilanje mpompi mufo mwitu mwa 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 miba yemwemu kadi bua kututumina ali mpompi di bua kututumina mai mumbanzemu bantu badi baya bakambula mai ya mai adi ni microbe mita mwenshi bidi mubibidi tubala bibidi bibidi abi mbikesa mbikesa bua nyingamba mbibidi bidi bisatu kambula mai ajaweka ajaweka alo bo kumutu neno ambula kwinshi bo kumutu tetu twambula kwinshi twanwa kabidi kudi makwabo badi banwe kweku bantu banwa mai mabi baje bibi bintu bibi bualu bua matala tshena bua kuakula to bualu bibanda biweka matala ajabwela mwabe ne bunenu bala mujinda jusana mwabe ajitenga tenga mais on matala mwabe badi bamuhana kuyinga badi bana 2500 2300 mu lelu avu 2300 2004 mushinga mukola nangwa kutshala kwina kudi mwala matala mahweka ndundu 2500 2500 ajabanda bua chini bantu badi bafuma kumbushi mai bualu ni mukabu badi bumbuka mukabu amu bala mwabe basumba bastoke bambusha kumakala bayana moni boboka atuka babwela to matala mafanika kuweka moni kasita kanga sita kimpa ka balombodi ba ditunga ne balombodi ba province batabalela musoko eu kumpala kwa matu kunzala katwena bwakela tufana ito. Très bien. Parce que jila chef amene jina ngani? Jina jani mema jikamilomba Benwa. Mbanga jilombola chisalo chikadi binyumbi. Bwa jilombola ja chisalo bwa kachengi mana mumunji chidimu chishima ni ngondu itanu kujilombola ja chisalu bwalu ni mweza njinjwe me musangishi wa bitaji. Nyisangisha bitaji mwena jikalu ujufuta 200 francs. Mu service rayo wa malo bitaji. Malo bitaji taxateur. OK, taxateur mo mo DGI et DGRAD bingani bina. Esh mo DGRKOR mo bingani menemen. Tout tout travailler mon jamba ni pa secteur secteur. Voilà. Ndio mo remplacer ngani. Oh bon. Kuvu bantu kumpala kwani. Mujenza jabu ja muji Mungu wambila kaba vale batenira to. Kaje kachani ngafika. Mutenira ono mudujele bilonga yebo. Wedi mutenira. Sinaba kwamba malumu abanga besha micro. Bon, bajalo bo kwamba bwalu na sheyezo awo. Bava mutuchile bikashi. Bakamba ne afua afua tumuela ku nkurusa. Bamba kabidi ne mashi ende ikale pambidi petu na bana betu badi bua kuamba. Kadi bilambi eba wewe bu chef wa tshisalu bidi bishi ukamuasa ko tutanda tunga mu tshisalu emu. Mu tshisalu katuena bani kuasa tshitanda to. Bualu bukokeshi makuta awu ki nganyi njinya kaisha papa wanyi to makuta adi aya muaba musunguluka bualu makuta angambula Ya ku mataji secteur. adi aya ku secteur, secteur wambula enda utumina territoire, territoire wambula utumina province. Nje kutuamba besoin ya tshisalu kuasa ko kwa tutanda nanji to twansona me twasa kutwa bunyi kuteka kutu bitanda abantu ba kabi balo basomba mu malaba nungu balonga bintu anji. Asi kuchitu twamba bwani kuchirambi mwabe bwani tutwele lubila kudi balombodi ba province ni bantu ba secteur badi bangata makuta adi ufutshisha matuku onso a. Ha? Badi bua kutabalela kutuashila ku tshisalu etshi tshidi bua kunena ntshisalu tshimpa ani ngwamile ntshisalu tshimpa womula mujinda nusangana mangenena nusangana mishiya nusangana nusangana nyinyami bishi mundi lelo embasaya ngomba mukyalemu bantu ba musala musaya mukyalemu bantu basumba ko tshisalu etshi ntshisalu tshimpa tshani balombodi ba province ni balombodi ba ditunga ni bantu ba moyo mulenga basa bintu bimpa muabeu moni bidi bua kutanta kuya kumpala tshisalu etshi kunene. Twasikidilwa bunyi mukalenga. Ah. Pindieu nenu nudi bindila nubwani hadi kolera aho hatuka kuchala hadi malaria twadisha nenu kwini twai kuchala tuye tuka tukahesha bantu manga malaria tukabehesha manga biladi nunondoha bantu alors que il y a moyen wa kubambuluisha bwani ba éviter anyi ba ba badi badi kuba kumabede adi mwakulu awo kudi kubasi ngubelela mai malenga badi habuini mai me bano mai abuchafu mai mabi usana bantu bano mai bobikala basomba mai me bano mai mabi baba mani mpompi munyanguka udi ni chama kwenza mpompi alo enza walu natukolele mbile bikole mene mene bwani ulo wenza c'est c'est une toute une population tukani mwala tudiela tudiela bilongo tumva bilengo bwatu tudia tudia nshima ya bunyi tuno mabela totesha biadi te tukamba bwani tudi tusanga to hein muchala ya un peuple qui souffre là-bas bantu badi banwa mai mabi kabachina banga banwa mai ya mumbanza to bakaba kasuna mai ya hueka bo kumu badi banyina kumutu bo baloba bangumla kwinshi. Ce n'est pas possible, nous devons faire quelque chose bwa bana betu ba muchala muchala kamwena bwa kamwena mwaba wabafwana kwela mwana masho majika to nashimuka jiye mulela c'est difficile. Pindio nenu nwenze chinganyi nenu basungula ba mukatanda ba ministre, je connais beaucoup de ministres ba mukatanda nimumanya bantu babunyi bakantu byanza makuta bunyi menemene eno dia nokuno mala kwenda kusela bakashi babunyi me muchala mwenu mufwa hawala kumbuji magulu kutwelela mukana mutuwelamu tututunguluka ni malo wa muchala twasikijala babunyi mama weto. Weto papa weto. Weto ama wanji teje tu. Mema kabena nene muchala. Tuenza mudimu kai muchala? Mema mero abena matala bonsu bari mwabe uri batangile. Bishi mudimu mudimu wa jihana dia matala ni jisumba wa hita muchala. Mudimu wa matala bwa kusumba ni kuhana kujani bimpa kajana mwabo wa kusombela bwa kuhana matala haji mvula uloka na ishamunya tudini lutatu lwa bunyi. Mkanune ni nzubu ya kusombela bitanda kimbyasa to. Katwene ni nzubu ya kusomba to. Na she bitanda bina katwina na bito tujano hamunyi. Mana muri mutu sanga na hamunye bubana babanjidile. Chibi bitaji no nufuta kokus. Ah si tudano tufuta bwanyi mudimu wa mula mataji bwalo kakwena chisalu chidi kachichi kalanga nani bitaji to. Kadi matala mahweka mushi ma, ma, mabanda mushinga muchala kanu tununji ma matala yesho bano ambuila matala biba nwanyisha munemo mushinga mukola 2500 mushinga wabunyi bikola. Matala hatuji tujima munemu kadi matala pinyo muji chisalu cha chala ncha bantu babunyi kujukula basonga kujukula batetele kujubula chitolu chonsu chijima bakwa mwanza kumununda tamba ni njila mina ya kuendela bumpinje wanu ni matala mina wa kufika mwabe bwanyi bigala mushinga mutegeta njila kayina kuto kise poruka matala ajafika mwabe abanda mushinga ni jibanda lya lya mushinga bomuji bena mbushima bena kabo chitenga lukalenga kasengulu bajana mwabe majorité abunyi na chichilenyi chilichila mwabe chisomba wa yakahanyisha inu faji bafika wa kusumba yakahanyisha ari bafika mwabe batushietwa no munzala ari abanda mushinga bikol banyanga ni mishinga kibwalukai ajabanda mushinga ah Sasa kila mama wanje kadi dwambila batulombo dibetu. Tuli twambila baloba tulombo dibetu tudi tubalomba ni chisalu mwabe tuli bamwana kuchileni mbibaka bimpa bikola menemene pinje tutujinga bwanyi batwibekila koko tichisalu cha chala bwalu chala nchenda lumu chala echichili ni bantu banene badi balonga abu tulasa to abunyi badi baya matunga manena kibalo ka tutujinga ni bibaka koko chala chisalu cha chala batwibekila koko mshinde dibibaka cha chilenyi pinje u nansha nzembo ni mai tutuna mai mabola ama Nzembo nzembo ni nayi habuya kanene. Katuina. Nayi kadi mai mai katuina nawu to. Ni nzembo kumbanza yenu. Katuina nayi bwala kubibanga kuti nzembo tonyi munzubu ya nsona kati teto kuneko katuina nayi to. Tuli benda kubibanga kokana katinyi mukwakanda yonse ni mutwana hamwe ni bibanga. Uji ni nzembo munzubu ya nsona ayi. Teto kuneko tujani lumulwani chala wa nzembo. Tutulala ni tutori. Chala wa nzembo ni tutori tori munzu. Tulala ni tumunyi munyi twetu twa twa tujibana benze kitu tutulala na Tuli bana babile bwani tutorosha. Tutorosha kitu tutetulala tetu natu nzembo ijani munzubu ya bena mujumu. Kadi yetu tetu nzubu katwine ni nzembo to. Bali badi bakilana bobu ngayabo. Pinje tetu ngayetu tuni lutatu lwa bunyi. Tutujinganyi batuimanyi ni betu anyi bali kumutu kwetu. Batubakila kwetu nzembo ikala kunyi munzubu yetu hetu amu. Bwalu kubibanga njimana ni muwese mujanu nzemu. Kadi mwetu tetu atetu kulala naye. Memu tuma mwana munzubu dwama ni mema chenanga kutunchila maito. Munjubu mufika bikoya be. Chenanga tuntamaya to. Anyi weka mpesha mai. Kadi wapitala katwine nene. Mwana ya mushika mashimo abeo. Anu ku Notre Dame. Kikujibaya bwa kuyakela bana mashi. Bwaka Notre Dame wachitenga na cha wa kutonto school. Kikujibai. Kaba ibaya kwa kwa kuto. Lutatu lwa bunyi. Nangu pinya baba mbaba kalule lusuma mwale twanta mawila. Tuya tushinga tubuyigirisha nungwe bwanyi. Alela bidini bundu. Bintu bya nangu aba mwana pinje bana bimana mujibima nemu batukute bintu bya. Mujibima na mama ulela tetu bashinga mawila bakusokoka bumuntu bwetu abuntu bukajabo. Muni munemba balelela hambele bikola. Kadulule lulu musuma muchisalo mwa ava kwamba kuyakashika ku kutusantra na sha ku mubako sitwantushika mawila ni mudibana bungwile bantu shika bumuntu bwetu abantu bakaji. Weto. Jagalenga bon malu mako abuna jika. Na jika tole mejini kabya kushana nunka shidito. Baba jumvila nga yenu kakuna commentaire memo inza commentaire na mani mwana utuni jota bunyi njwa mulongwe. Lama tano ku tudiomba tetu malu malenga dia tunguluka sanga iwapo. Biasala wapita kwijidi kumona ni umwane ni mabika. Kikangala wakanga wakapo kikangala mujitu kukumbasha matoba. Bena mukongo kinundwa kupita tuya tutempela kashama tutempe ni mbuji kajiku tujiba kwa siku sewe ya mbuji tukonga mutempe atule chikoko ya mbuji. Biasala wapita kwijidi kumona ni umwane ni mabika. Kikangala wakanga wakapo kikangala mujitu kukumbasha matoba. Bena mukongo kinundwa kupita tuya tutempela kashama tutempe ni mbuji kajiku tujiba kwa siku sewe ya mbuji tukonga mutempe atule chikoko ya mbuji. Bena kongo aya ya jitunge jinje tutwanisha bukwa bisamba binjile nzambi mutulu atwenzele twetu basomelana kwa lukinuni luba kansunga nsunga ni tipel nijitangulula jame kuni bisamba lululu ni vita twende tukeba nwamanya ni vita gaituyi bakamusoko kukwa matungo kukwa tankola twetu bena kwangu kukwa tankengambala kabende katumambuwe wibi kwangu jini upete lufu chamwaneno na chimulunda weba kachena chumana nzala ya munda mweba mubiyaje bonso baka ya kwiba bena bimba chala banyingalala. Mon lieutenant Brice Mifundu à Brazzaville. Bena kwangu aya ya jitunge jinje tutwanisha bukwa bisamba binjile nzambi mutulu atwenzele twetu basomelana kwa lukinuni luba kansunga nsunga ni dibel nijitangulula jame kuni bisamba lululu ni vita twende tukeba nwamanya ni vita gaituyi bakamusoko kukwa matungo kukwa tankola twetu bena kwangu kukwa tankengambala kabende kantumamuwe kwibi kwangu jini upete lufu chamwanenu na chimulunda weba kachena chumana nzala ya munda mweba mubiyaje bonso baka ya kwiba bena bimba chala banyingalala. Balushibaka bwela mujitunga balushibaka nyanga bitu betu balushibaka bwela Nigele gele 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 Mbigilanga talwa vele vele balinyana Mbigilanga talwa mbula majito gabe yaga yemba watele jango madimba mwari mvita mwina chilonda we.